Aha Rwakashatu rw'esande egi, omu makuru gaitu agacencwire tukakworeka oku akakiiko k'enguuto omuri disiturikiti ya Ntungamo kaahingwize ngu Inginiya wa Ntungamo Municipality Frank Nkunzire acondoozibweho ahabw'okuteekateekwaho kuryangatanisa esente z'enguuto miriyoni 554. And after making that statement, then investigations will start. Number one is that the road you are working on has not been cleared by the Ministry of Works as we requested as a committee. Mbwenu eriizooba, Minisita wa gavumenti z'ebyanga Raphael Magezi enshonga ezi yaazitaahamu nikwo ba kansara abatuura na memba wa paramenti wa Ntungamo Munisiparite Yona Musinguzi okumutuurira obusaasi bwabo. Bo baakwata esente baazirya, ebyoma byaza aha municipal byapakinga byabura eky'okukora. Bo baarwanira omu sente, obwire ku bwahikire baatwara ebyoma. Bakatupromisinga ngu nikuza kutwara ameezi abiri, hati twahitsya ameezi ana nibatugira ngu esente zihwireho. Titurikumanya zihwireho, bemereizemu kakye bahumwireho. Inginiya ogu niinyamaraho emyaka arengize omuri ikumi. Buri ruguuto haine oru yakozire hariya karubatsi bakazihenda, zahendeka zagaruka hamaraho nk'emyezi eshatu mpaka ahi twagiire karakasi yaija yataho ezindi. Naahunama, naanye naabanza naabarekamu kakye omwaka gumwe ngu mugire ki? Mubireebe. Hati naagamba ati, Muraagaruke kungira ngu naajuma tata za. Ahabw'okuba amazima naimwe nimugira ki? Ahabw'okuba nyowe tinkaaba ndi aho mpaho nshutami aho. Abantu bakaija aha bakatushwahurira buri omwe arikureeba. Aba baarambuza Minisita Magezi oruguuto rwa Kanuuma oruhwereireho esente zirikurenga miriyoni 500 ei ahamwe baashanga ngu za culverts babaire nibazishwekyesa obudeeya bupakiiremu eitaka. Nshanga ngu itwe nk'abanya Uganda aha mushoro ogu tukuheereza Twaba tutemereire tukafuna value y'ogwo omushoro twahirwe gavumenti yatugarurizeho nituba twafeerwa. Ku twamugizire ngu tuzeyo ngu yaagira ati eki ndikwenda kubagambira miriyoni bitaano zihwireho twija twaronda omurimo ogu akozire gwagira guta gwabura. Emotoka ibiri zikaba zibaasa kurabanaho hamwe kwonka hati bazitairemu miriyoni bitaano kandi emotoka n'emwe neeba eremirwe kukora ki? Kurabaho. Kwonka hati imwe eki mukozire, engyerwaho yaitu timugigyendeire. Ekya kabiri, enguudo nk'ezi twaba nituzikora, nitutamu omukozi omukugu arikumanya kukora enguudo, that is a contractor. Itwe nka gavumenti tuba tumutaho eriisho. Minisita Raphael Magezi yaahumuriza abantu aba kandi yaaragaanisa oku arikuza kukora aha nshonga zaabo. Naatungaho accountability erikworeka esente oku bazikozeise. Nituza kwohereza tiimu erimu ba inginiya, erimu ba odita, aha muheru gwa byona arikumanya ngu ariire esente azigarure bukiri kare. Niinyenda kwebaza TV West tukateera omuranga aha TV aha mpaha, minisita yaaguhurira, naamuteerera esimu yaagihurira, yaija mangu mangu. Ba minisita abandi noobagambira ah nibamara n'emyaka ebiri. Esente ezi barikwetomboitera okuba ziryangatanisiibwe aha ruguuto rwa Kanuuma ni zimwe ahari biriyoni emwe ei Purezidenti Museveni yaahaire buri disiturikiti na munisiparities okuhunduuza enguuto. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.